Kia ora, nau mai haere mai ki Tahu Whakatiki Marae. Ko Mauao te maunga, ko Tauranga te moana, ko Ngāi Te Rangi te iwi, ko Ngāi Tūkairangi me Ngāti Tapu ngā hapū, ko Whareroa me Hongahonga Tōroa ngā marae o Ngāi Tūkairangi, ko Waikari te marae o Ngāti Tapu, ko Hene Burton ahau, ā, he uri ahau nō te whānau Te Kani, ā, nō Matapihi ahau. Kia ora. Today we're going to visit the story Ngā Maunga Tohora, the Whale Mountains. Um, and this pukapuka is written by myself and Vincent Olsen Reader, uh, who is Ngā Potiki, and it's illustrated by Tiare Dixon and Courtney Shepherd. Arā tētahi waka e rere ana i Hawaiki Nui. There's a waka, it's come from Hawaiki. Arā ona kaitiaki, and with it are a pod of whales. He tūtara kauika. As you can see, there's mama, because she has a moko kauae, so you know that she's a female, a wahine, and papa, and kuao. Ko Mangatawa te māmā, ko Hikurangi te kuao. E kaukau ana rāua i te moana a Toi. The mother is called Mangatawa. Hikurangi is her calf. They are swimming in the great ocean of Toi. He whakaharatau i te puhapuha, he kuku i te manawa mō te wā roa. They practice blowing through their blowholes and holding their breath for ages. Hau ki roto, Hikurangi. Tahi, rua, toru, whā, rima. Hau ki waho. Okay, tamariki mā, you can try and practice this with me. We're going to hold our breath. Korere, breathe in. 1, 2, 3, 4, 5. Breathe out. How'd you go? Awesome. Ka toro rawa i ngā uri a Tangaroa. They visit Tangaroa's children. He aha ina, Hikurangi? What are those, Hikurangi? He pepi, he kina, see it's spikies, he pawa, it's a pawa sticking to the rock, he tuangi, he titiko, he tuatua. Those are pipi, kina, pawa, cockles, titiko and tuatua. Ko wai era, Hikurangi? Te pātai a Mangatawa. Who are they, Hikurangi? Asked Mangatawa. Ko Pāpaka. Can you see Pāpaka? Little Pāpaka up there. He's cute, eh? Rātou ko Whai, ko Whai, ko Pātiki, ko Tāmure, ko Haku, ko Kahawai, ko Kahawai. That's crab, stingray, flounder, snapper, kingfish and kahawai. Can you see Mauao? Ko Mauao te maunga. There he is there. And that's Tamanui te rā, the sun. Ka tere te waka ki te awanui, ka whai ngā tohora. The waka heads for Tauranga Harbour and the whales follow. Ki Mauao, ki Matapihi, ki te tāhuna o Rangataua, ki Karikari. To Mauao, to Matapihi, to Rangataua, to Karikari. Ka ngenge ngā tohora, ka pau te hau, ka kitea mai he puna wai i Karikari. Ka anu ngā tohora i ōna wai. The whales were tired and out of breath from all their swimming. They saw a spring at Karikari and drank from it. Engari, ka rongo i te mate. But something was wrong. What do you think was wrong? He tapu te waipuna, ka māro te tinana mihi toka. It was an enchanted spring, their bodies stiffened like rocks. Can you see the rocks, them turning to rocks? Ka moke moke te pāpā Kopu Kairoa, ka rapu i tōna whānau. Kopu Kairoa, the father whale, grew lonely and he went to find his family. Can you see? It's night time now. Papa's worried. Where's Pepe and the mama? You can tell it's night time because that's te mārama. Ki Mauao, ki Matapihi, ki te tāhuna o Rangataua, ki Karikari. He went to Mauao, to Matapihi, to Rangataua, to Karikari. He's going the right way, isn't he? That's the exact way his whānau went. Ka tae ki Karikari ka kitea he puna, he tapu ona wai. He reached Karikari and found the sacred spring. He looks worried, doesn't he? Ka inu i te wai tapu, he toka hoki ia. He whānau kotahi, nā te wai tapu rātou i whakakotahi anō, ko te waiū o te tohora. He drank from the spring. He too became a mountain, a family reunited by water, the breast milk of Wales. Koinei ngā maunga tohora e tapu ana ki a tātou o Ngā Pōtiki. Kei te pūtake o Mangatawa e pātata mai ana te marae o Mangatawa. He puna wai. Ko te ingoa o te puna nei ko Te Waiū o te Tohora. He wā anō ka hukahuka ngā wai o te puna ā ka hoki ngā whakaaro ki te tūtara kauika nei e paia ki Rangataua. These are the Whale Mountains that are sacred to Ngā Pōtiki. At the base of Mangatawa and opposite Mangatawa Marae is the freshwater spring. At times the water flows milky white and we remember the pot of whales that beached at Rangataua. Koira tā mātou kōrero mō te rangi nei. Um, thanks for coming to the story time. I hope you enjoyed it. Kia ora.